إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، цул тӀаьхьа тахана вай дешаш дӀадолийр долу жайна, АллахӀан пурбанца, صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамаран ламазан куц дуьйцуш, من التكبير إلى التسليم كأنك تراها. Такбир тӀера дӀадоладелла, таслим тӀе кхаччалц, хьайна гуш санна. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلا شك، цхьа шеко яц, أن سعي المؤمن والمؤمنة إلى طلب العلم وإلى التفقه في الدين من خير ما يكون في الدنيا. Бусалба стага, зуда дин Ӏамадан кхача гӀертар, кхета гӀертар, кху дуьнен чохь долу уггар дика хӀуманах и хилар цхьа а шеко яц вай. ХӀунда аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. Ӏилма Ӏамадар хӀора бусалба стагана тӀехь ду аьлла. فطلب العلم الذي لا بد منه ولا يقوم الدين إلا به فريضة على المؤمن والمؤمنة. И Ӏилма Ӏамадар, и ца Ӏамийча йиш йоцуш долу, и Ӏамийча бен дин дӀахӀуттуш доцу долу Ӏилма, ламаз хуьлийла иза, хаар, довзар, тӀаккха даьхни долчун закат далар хуьлийла иза, марха кхабар, и Ӏамар хӀора адаман тӀехь ду иза. Кхечу хьадисангахь аьлла Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. АллахӀа шена дика луучу лайнана динах кхетам ло аьлла. Цундела цхьа а шеко яц боху шайхо, уггар деза, уггар лекхахь, сийлахь, цӀена долу Ӏибадатех хилар ламаз, деза Ӏибадат хилар, бехшагӀа и бух хилар хӀокху динан. ХӀунда аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шен хьадисангахь аьлла: بني الإسلام على خمس. Ислам дин тӀедоьхна ду пхеа хӀуманна тӀе: شهادة أن لا إله إلا الله, тешар дала, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа АллахӀ бен Дела ца хилар, وأن محمدا رسول الله, Мухьаммад цуьнан элча хилар царна. وإقام الصلاة, цул тӀаьхьа ламаз дӀахӀоттар, кхоччуш ма-деза массо а шен хьадала дар иза, وإيتاء الزكاة, закат дӀадалар, وصيام رمضان وحج البيت, иштта мархин бутт кхабар, хьаж дар. ТӀаккха и ламаз, وهي عماد الدين, иза динан бух бу иза. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро ма-аллара, хӀунда аьлча, وعموده الصلاة аьлла Пайхамаро, цуьнан ислам динан бух, цуьнан опора, оьрсийн маттахь аьлча, иза ламаз ду. И бух охьабоьжча, и бух дӀабаьлча, цу тӀедугӀуш дерг, цу тӀехь дерг дӀадолуш ду. Кхечу хьадисангахь боху Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد الصلاة. Уггар хьалха АллахӀа хьесап дийр долу лайн цуьнан ламаз ду. فإن كان أتمها كتبت له تامة. Нагахь санна и кхоччуш цуьнан хиллехь, АллахӀа кхоччуш дӀаязйийр ду цуьнан. وإن لم يكن أتمها قال الله عز وجل. Нагахь санна и кхоччуш дацахь, кхоччуш цуьнан ца хиллехь иза, сийлахь волу АллахӀа эр ду цунна: انظروا هل تجدون لعبدي من تطوع فتكملوا بها فريضته. Хьажа шен лайне, цуьнан цо тӀейина суннат Ӏамалш юй цуьнан, цо, оьрсийн маттахь аьлча, дополнительно йина Ӏамалш юй цуьнан, цуьнан фарз Ӏамал кхочушйийр йолуш. Иштта, ثم الزكاة كذلك, иштта хӀора фард йолу Ӏамал суннат Ӏамалшца кхочушйийр ю вай. Массо а Ӏеламнехан барт бу. Бусалба стаго шен ламаз шен ницкъ ма-кхоччу, Пайхамаро ма-дарра и дан хьажар, и хьажа везар, цу тӀехь массо а Ӏеламнехан барт бу. ХӀунда аьлча Пайхамаран ламаз хьолашкахь хийцалуш ду, ламаз цхьа хьал дац цуьнан, цуьнан ахькамаш хийцалуш ду цуьнан. Масалан, рукн ду цу юкъера, рукн бух бохург ду, и бух берг бу цу тӀера, ويكون واجبا, цу юкъа важиб дерг хуьлу цуьнан ламазехь. Суннат дерг ду ламазехь, дича ял хуьлуш дерг, тӀаккха ца дича къа хуьлуш доцуш, я Ӏазап а хир доцуш. Амма бусалба стагана суннат дита там болуш дац. ДӀабахана болу салафаша бусалба суннат Ӏамош хилла, суннат лохуш хилла, и суннат дархьама, суннат леладархьама, и суннат дитархьама Ӏамош ца хилла цара, я лохуш ца хилла цара, леладархьама, цу тӀехь Ӏибадат дархьама. Суннат ду аьлча, атта хета мегар дац. الركن هو ما يتم به الشيء الذي هو فيه. БугӀа цхьа хӀума дакъа ду иза, шеца беана хӀума кхочуш ца хуьлуш. ويلزم من عدم وجوده بطلان ما هو ركن فيه. Нагахь санна и рукн оцу Ӏибадангахь ца хилча, и доцуш и хилча, и Ӏамал, и деш долу Ӏибадат кхочуш хуьлуш дац, и духуш ду иза. مثلا كالركوع مثلا في الصلاة. Ламазангахь деш долу рукуӀ. فهو ركن فيها. Ламазангахь бугӀа бу иза, рукн ю иза. يلزم من عدمه بطلانها. И ца дича, и бугӀа хьа ца балича, и рукуӀ ца дича, ламаз духуш ду иза. Кхочуш хуьлуш дац. Кхочуш хуьлуш дац. ТӀаккха معنى ركن في الصلاة, цуьнан маьӀна хӀун ду? БугӀа ламазангахь болу. ما يثاب فاعله ويستحق تاركه عمدا العقاب. И рукна бугӀа кхочушбинчунна, хьабалинчунна, иза цунна ял хуьлуш ю, хаа хууш и дитинчунна, цунна Ӏазап ву иза. ولا تصح الصلاة إلا به. ولا تصح الصلاة إلا به. Ламаз и бугӀа хьабалича бен кхочуш хуьлуш дац. وكان جزءا من حقيقة الصلاة. И бугӀа бу, и ламаз кхочуш хиларе дакъа бу иза. ТӀаккха Ӏеламнаха йина, тӀаккха оьрсийн маттахь аьлча, исключение ю, цу бугӀа битинчу хенахь, шайху, тӀаккха вай дуьйцур йолу Ӏеламнехан хилаф боларш, царна юкъахь болу къовсамаш буьйцур бац вай. Рукна бугӀа ламазехь болу рукн йитинарг хаа ца хууш, جهلا, цуьнан ламаз кхочуш хир ду боху. Нагахь санна цунна хиъна, فإن علم وهو في الوقت, нагахь санна цунна хаахь, и ламаз хан, масалан, делкъа ламаз деш волуш стаг ву, цхьа рукн йитар-кх ламазехь йолу. И хан чуьра араяьлла цунна хиъча, ламаз юхадийр ду цо. ТӀаьхьа ваджиб ду цунна и ламаз юхадар. وإن علم بعد خروج الوقت فإنه لا يعيد ما مضى. Нагахь санна и хан араяьлла, масалан, делкъа ламаз дӀа а даьлла, малхбуза ламаз тӀекхаьччахьа, тӀаккха бен цунна ца хиъна, ша динарг рукн юха меттахӀотто еза. Ваджиб дарий шен тӀехь, я езаш ю иза. Цо иза тӀаккха меттахӀоттор яц. Хан ара ца яьллахь меттахӀоттийр ю. وإنما يصلح ما سيأتي. Цул тӀаьхьа шен ламаз нисдийр ду цо, кхочушдийр ду цо, и гӀалаташ ца деш. Масал далош боху шайху: الطمأنينة في الصلاة ركن. Ламазехь тем бар, паргӀатдар ламаза, иза рукн ю. Ца хилча ца йолуш. فلو أن المسلم كان جاهلا بأن الطمأنينة ركن, нагахь санна бусалба стага ца хууш валахь, и тем бар ламазангахь рукн ю. فكان ينقر صلاته نقرا ثم علم, тӀаккха зок еча цо и сиха ламаз деш и валахьа, цул тӀаьхьа хиъна цунна, فإن صلاته الماضية صحيحة على الراجح من أقوال العلماء, боху шайху. Цуьнан ламаза, дӀадахана долу ламазаш, олехь долу, тоьлуш долу Ӏеламнехан дешнашца нийса ду, духуш дац. Ма харра вай рукана, рукан ца йича, хьа ца ялича ламаз духуш ду аьлла, амма нагахь санна цуьнан жахӀал цуьнгахь хиллехь, цунна и ца хууш хиллехьа, шайху иза цуьнан ламазаш кхочуш ду, кхидӀа долу ламазаш шен нисдийр ду боху цо, юха дан а дезар дац цо иза. Амма и хенан чохь волуш, делкъа ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, масалан, гергара хенан чохь хиъна цунна, рукан юй паргӀат хилар, ламаз тем беш дар, цо ламаз юхадийр ду. Цул тӀаьхьа аш-шарт ю, бехкам. Бехкама хӀун ю? Илла бух санна, рукан санна, иштта цхьа герга маьӀна долуш ю иза, и рукана ламаз дӀадоладеллачул тӀаьхьа йолу белхаш бу, бехкама ламаза дӀадоладалли болу белхаш бу. Масалан, ламаз эцар. Ламаз эцара, ламазе дӀахӀоьттича оьцуш ма дац и ламаз. Ламаз эцара, ламаз дӀадоладалли, ламазе дӀахӀоттале, ламаз дӀадоладалли оьцуш ду иза. Цунах бехкам олу. Цуьнан маьӀна хӀун ду? الشرط في الصلاة هو ما يلزم من عدمه عدم صحة الصلاة. И хила дезарг ду иза, и ца хилча, и деш долу и Ӏибадат кхочуш ца хуьлуш. Масалан, ламаз кхочуш дац и шарт, и бехкам хьа ца балича. Иза ламаз дӀадоладале хуьлуш ду, элира вай. Масалан, ламаз эцар. Нагахь санна керахь ламаз долуш бусалба стага ламаз дахь, цуьнан ламаз кхочуш дац. ХӀунда аьлча ламаз кхочуш керахь ца хилар таро, ша ламаза кхочуш ца хуьлуьйту, ламаза кхочуш ца хуьлуьйту, цунах вуду олу. Цунах шарт олу, бехкам олу. Ваджиб хӀун ду? هو ما ثبت الأمر به في الكتاب أو السنة. Иза Къуръан чохь я суннат чохь сецна хьадеана хӀума ду иза. ولا دليل, ламазехь дерг ду-кх вай дуьйцург ваджиб. ولا دليل على ركنيته أو شرطيته، ويثاب فاعله ويعاقب تاركه إلا لعذر боху. ТӀаккха я и рукн хилар тӀе нислуш далил дац, я и бехкам хилара, шарт хилар тӀе нислуш далил дац. Ваджиб динчун ял ю, Аллахо ял лур ю цунна, ай дитинчунна Ӏазап а дийр ду. Бехкам боцуш, цхьа бехказло йоцуш вацахь. Бехказло хилча, цуьнан кхин белхаш ду. ТӀаккха и ламазахь ваджиб дитинарг билггал хаа хууш, цуьнан ламаз духуш ду, билггал хаа хууш ваджибаташах цхьа ваджиб дитинарг, тӀаьхьа долу обязательно дан дезаш долу хӀума цо ца дахь, цуьнан ламаз духуш ду. Нагахь санна ца хууш, тидам ца беш цо дахь, сужуду сахви, тидам ца хилча деш долу ши сужуд дийр ду цо. Билггал хаа хууш ламаз ваджиб кхочуш ца дича, цуьнан ламаз духуш ду. Масал даладо шайхо. قول المصلي, ламаз дешчун дешнаш, سبحان ربي العظيم, рукугӀа деш ду хӀара. Ваджиб ду иза Ӏеламнехан, волехь долу дешнаш царна боху шайхо. فلو أن المسلم ركع وتعمد ترك أن يقول. РукуӀ дина, билггал хаа хууш, цо ца элира سبحان ربي العظيم، حتى رفع, хьалатаьӀа иза, и ала ца олуш, فإنه يأثم وتبطل صلاته. Къа латуш ву и, цуьнан ламаз духуш ду. أما لو سها عن قوله حتى رفع, нагахь санна цуьнан тидам ца хуьлуш цо хьалатаьӀнехь, и дешнаш ца олуш, فإنه يسجد للسهو وتكون صلاته صحيحة ولا يأثم بهذا. Сужуду сахви дийр ду цо, гӀалат ваьлча деш долу шиъ сужуд дийр ду цо, цуьнан ламаз кхочуш хир ду, къа а хир дац цуьнан. Иштта цуьнан герга маьӀна долуш ду боху шайх Албанис, рахьимахуллахӀ, фард боху. والتفريق بينه وبين الواجب اصطلاح حادث لا دليل عليه. Фардани ваджиби боху юкъахь болу и башхалла керла юкъаяьккхина истилахь ду, и керла юкъаяьккхина терминологи ю иза. Ая, цхьа далил дац цуьнан, цу юкъахь башхалла ю аьлла тӀенислуш. والواجب عند الجمهور بمعنى واحد. Дукхахболу Ӏеламнахан гергахь цхьа маьӀна ду цуьнан боху. وهو الصحيح الذي تدل عليه الأدلة. Иза нийса дерг ду, далилаша тӀенислуш дерг ду иза. ХӀокху тӀаьххьара долу хӀума шайхо билгалдоккхур долу суннат ду-кх ламазехь долу. ХӀун бохург ду иза? Суннат ду: ما واظب النبي صلى الله عليه وسلم عليه من العبادات دائما. Даима пайхамаро деш волу Ӏибадатех ду иза, أو غالبا, я дукхахйолу хенан чохь цо дина Ӏибадатех, цо дина Ӏибадатех ду иза. ولم يأمر به أمر إيجاب, де аьлла тӀенислуш ваджиб дина доцуш. ويثاب فاعله, суннат динчун ял хир ю, ولا يعاقب تاركها. ولا يعاقب تاركها. Иштта Ӏазап а хир дац, я ولا يعاتب, я Ӏиттарш а йийр яц суннат динчун. Амма бусалба стагана ма-аллара, там болуш дац суннат дитар. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха даима суннат дуьтуш волу стага, цунна фарз йолу Ӏамал йоха кхерам бу, даима суннат дуьтуш волу стагана. والحمد لله رب العالمين.